Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Magdalena Sacha, pracuję w Instytucie Badań nad Kulturą Uniwersytetu Gdańskiego. Jestem także członkinią Instytutu Kaszubskiego. W uniwersytecie prowadzę zajęcia z kultury regionalnej i chyba właśnie z tego względu zaproszono mnie tutaj na nagranie wykładu dla Państwa. To jest coś, co może nas różni od siebie, natomiast to, co dzielimy wspólnie ze sobą, to jest to, że wszyscy poruszamy się po mieście, wszyscy chodzimy ulicami, jeździmy tramwajami, autobusami, samochodami i te ulice, po których się poruszamy, mają jakieś nazwy. Dzisiaj, żeby wykonać to nagranie dla Państwa, jechałam tramwajem ulicą Wita Stwosza, Wojska Polskiego, Aleją Grunwaldzką. I kiedy tak jeździmy, chodzimy, spacerujemy po naszych miastach, często właśnie zastanawiamy się, a może się nie zastanawiamy, o tym też będzie ten wykład, nad tym, jak te przestrzenie znaczą. Bo człowiek jest takim zwierzęciem, dla którego przestrzeń coś znaczy. Jako Homo sapiens jesteśmy nie tylko zwierzęciem stadnym, ale też zwierzęciem terytorialnym. Granice mają dla nas znaczenie, terytorium ma znaczenie. To jest pewne dziedzictwo biologiczne, które kształtujemy następnie kulturowo. To kulturowe kształtowanie przestrzeni przejawia się już chyba w najstarszych znanych, zbadanych zachowaniach Homo sapiens, które religioznawca Mircea Eliade nazwał Homo religiosus, wskazując nam na to, że człowiek dzieli świat na ten, który jest światem oswojonym, nazywa go kosmosem, tym właśnie światem uporządkowanym, z greckiego kosmos, a ten świat, który jest nieoswojony, który jest poza granicą tego znanego świata, jest to świat chaosu. I to dzielenie przestrzeni, ta niejednorodność przestrzeni odgrywa rolę w zasadzie we wszystkich kulturach świata, jakie znamy. Też zauważamy na przestrzeni dziejów człowieka, że granice, które wyznaczamy swojemu światu, te granice posiadają też zazwyczaj jakiś środek i że dążeniem człowieka jest życie w tymże środku. Nazywamy tenże środek z łacińskiego axis mundi, czyli osią świata. Taką osią świata w dzisiejszych realiach geopolitycznych może być na przykład stolica. Zaczniemy więc nasz wykład od pewnego sporu, który opisałam w 2018 roku w wydawnictwie pokonferencyjnym Gdania Kaszubia. To był spór o to, które z miast na Kaszubach jest stolicą Kaszub. Ten spór, proszę Państwa, nie rozpoczął się paradoksalnie na Kaszubach, lecz w żartobliwy sposób rozpoczęła ten spór pochodząca z Lwowa poetka Maryla Wolska, która ponad 100 lat temu napisała właśnie taki krótki, żartobliwy wierszyk. 7 miast od dawna kłóci się ze sobą, które to jest z nich wszech Kaszub głową. Gdańsk, miasto liczne, Kartuzy śliczne, Święte Wejherowo, Lęborg, Bytowo, Cna Kościerzyna i Puck Perzyna. I proszę Państwa, ten spór o to, które z tych miast jest stolicą Kaszub, rzeczywiście czasami czy w prasie, czy w literaturze, czy w mediach w sposób żartobliwy odżywa. I trzeba powiedzieć, że ten spór odżył kilka lat temu na przykładzie Gdańska. Slajdy, które Państwo teraz widzą przed sobą, to są 2 zdjęcia tak zwanych witaczy. Witacze to są tablice stawiane na rogatkach, na granicach miast z jakąś informacją o danym mieście. Tutaj zwróćcie Państwo uwagę na to, że na pierwszym witaczu z napisem Gdańsk, stolica Kaszub Wita widzimy napis w pełnej jego krasie, natomiast już w tym samym dniu napis ten został zdewastowany. Zresztą nie tylko ten napis, bardzo szybko te napisy były dewastowane w taki lub podobny sposób. Na przykład usuwano tylko niektóre części tego napisu. I można by zapytać, co takiego się stało, jak to wyglądało, co spowodowało, że ta informacja o tym, że Gdańsk jest stolicą Kaszub, wzbudziła tak skrajne reakcje.
Analizowałam ten temat w artykule w tomie, który Państwu właśnie poleciłam. Chciałabym przybliżyć troszeczkę kulisy ówczesnego sporu, który można nazwać sporem o kaszubskie witacze. W 2011 roku z okazji Dnia Jedności Kaszubów ówczesny prezydent miasta Gdańska, Paweł Adamowicz, zdecydował się na inicjatywę wystawienia na rogatkach miasta w różnych miejscach Gdańska 9, z tego co pamiętam, tablic z napisem właśnie Gdańsk, stolica Kaszub wita w języku kaszubskim. Dewastacje tych tablic, jak już powiedziałam przed chwilą Państwu, rozpoczęły się w zasadzie tego samego dnia. W ciągu tygodnia każda w zasadzie z tych tablic w jakiś sposób została uszkodzona. A w ciągu następnych lat, bo śledziłam te dyskusje na przestrzeni 5 lat, toczyła się też bardzo gwałtowna dyskusja w przestrzeni medialnej. Musiałam przeanalizować kilka tysięcy wpisów, które właśnie odnosiły się do kolejnych informacji na temat kaszubskich witaczy. Chciałabym tylko streścić może to, co badałam w danym artykule. Wpisy w przestrzeni internetowej bardzo szybko przerodziły się w spór pomiędzy, w cudzysłowie, miastowymi a wieśniakami. Czyli zaczęto Kaszubom przypisywać właśnie takie stereotypowe wyobrażenia mieszkańców wsi, tych, którzy nie powinni traktować Gdańska jako swojej stolicy, ponieważ nie mają nic do czynienia z miastem. Nie chciałabym tutaj jakby przytaczać tych określeń. Niemniej trzeba powiedzieć, że ten spór po prostu odwołał się do bardzo takich zakorzenionych, stereotypowych wyobrażeń. Chociaż trzeba powiedzieć, że też ta relacja pomiędzy miastem a wsią była często w tych sporach też wygrywana właśnie na korzyść Kaszub jako pewnej wiejskiej, uporządkowanej idylii, czegoś lepszego niż betonowy, zaniedbany Gdańsk. Więc można tę opozycję miasto-wieś było wygrywać na korzyść jednej lub drugiej strony sporu. Kiedy ten spór się skończył? No paradoksalnie skończył się w 2016 roku. Przyznaję szczerze, że już po 2016 roku nie znalazłam gwałtownych wpisów opowiadających się po jednej lub po drugiej stronie. Wydaje mi się, że spór ten wygasł na skutek zmiany tekstu na tablicach witaczy. Ponieważ tekst został zmieniony z informacji Gdańsk, stolica Kaszub, czyli dotyczył aktualnej sytuacji, został uzupełniony o przymiotnik historyczna, stolica Kaszub i mam wrażenie, że to prawdopodobnie tenże spór zakończyło. Tyle, proszę Państwa, tytułem wstępu, natomiast to, co jest głównym tematem tego wykładu, to jest tak zwana przestrzeń informacyjna miasta. I fakt, że już przynajmniej od kilkunastu lat i w kulturoznawstwie, i w socjologii, i w ogóle w badaniach humanistycznych wzrasta popularność tematyki przestrzeni. Przestrzeni traktowanej jako krajobraz kulturowy, czyli ten właśnie tworzony przez człowieka, a także jako przestrzeń pamięci, czyli taką przestrzeń, w której pewne elementy odwołują nas do przeszłości, do historii, stają się właśnie pewnymi znakami pamięci zbiorowej. Bardzo ważne jest to, żebyśmy rozumieli, że przestrzeń nie jest czymś naturalnym, ta przestrzeń, w której żyje człowiek jako gatunek, lecz przestrzeń jest wytworem społecznym. To my kształtujemy przestrzeń nie tylko jako jednostki indywidualne, ale przede wszystkim jako wspólnoty, jako mieszkańcy miast, wsi, wspólnoty etniczne, narodowe, społeczne. Nasycamy przestrzeń elementami symbolicznymi, nasycamy przestrzeń znakami, które właśnie realizujemy w formie różnego typu tablic, pomników, upamiętnień, po prostu znaków. I bardzo często też te właśnie znaki powodują kontrowersje, między innymi takie, o jakich właśnie wspomniałam. Tematem tego wykładu jest kaszubskość przestrzeni miasta. Samo pojęcie kaszubskości możemy budować analogicznie do pojęcia polskości, niemieckości, śląskości,
chociaż możemy pozostawić to określenie, to pojęcie jako nie do końca określone, nie musimy je do końca określać. Możemy tutaj roboczo rozumieć kaszubskość jako pewne znaki obecności zapisane w przestrzeni i szacie informacyjnej miasta, związane z postaciami, wydarzeniami historycznymi i krajobrazem Kaszub. Także tyle może takich bardzo ogólnych ustaleń. Na pewno znajdą Państwo dużo informacji, materiałów naukowych na temat przestrzeni informacyjnej, czy też szaty informacyjnej miasta na temat tego, co nas otacza. Ważne jest to, czy w ogóle spacerując, jeżdżąc, chodząc, patrząc przez okna tramwaju, czy w ogóle się wokół siebie rozglądamy. Czy widzimy nazwy ulic, czy mają one znaczenie dla nas, czy niosą dla nas jakieś znaczenie, czy jeżeli nie znamy jakiegoś patrona ulic, to czy zastanawiamy się nad tym, kim była ta osoba. Czy te nazwy ulic budzą kontrowersje, żądamy ich zmiany, na przykład z przyczyn politycznych, czy może są nam kompletnie obojętne, nie wywołują w nas żadnych emocji, a może wywołują ciepłe emocje, może przywołują jakąś postać, która jest dla nas istotna, czy jakieś wydarzenie, które jest dla nas ważne. Czy te nazwy ulic niosą informacje, a może dezinformują, tak? Bo oprócz szaty informacyjnej miasta mówimy też o szacie dezinformacyjnej, która niestety w Polsce występuje bardzo często. To są te przypadki, kiedy tych tablic na ulicach jest tyle, nazywamy to chociażby billboardozą, prawda, że już informacje przez nie przekazywane w ogóle do nas nie docierają, bo jest ich zwyczajnie za dużo. Także zastanówcie się Państwo nad tym, czy uważnie chodzicie przez swoje przestrzenie, czy te znaki dla Was coś znaczą. Ja chciałabym w drugiej części tego krótkiego spotkania skoncentrować się na kaszubskości w przestrzeni i odwołam się teraz do kategoryzacji plateonimów, czyli nazw ulic w kontekście kaszubskości, która to kategoryzacja została stworzona przez moją studentkę Wiktorię Milek, którą tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam, ponieważ godzinę temu świetnie obroniła swoją pracę licencjacką i pozwoliła mi skorzystać z wyników jej badań, nad którymi to badaniami pracowałyśmy przez cały semestr przez 2 semestry w ramach naszego seminarium dyplomowego. Można ogólnie wyróżnić w tejże kategoryzacji plateonimów takie kategorie jak patroni osobowi, wydarzenia i organizacje związane z historią Kaszub oraz elementy kulturowe i przyrodnicze związane z Kaszubami. Wśród patronów osobowych można wyróżnić działaczy kaszubskich, osoby w jakiś sposób szczególnie aktywne, związane z kaszubskością. Następnie patronów związanych z Pomorzem, czyli takich, które mogą być na przykład postaciami historii narodowej, ale poprzez jakieś aspekty swojej działalności są związane z Pomorzem ogólnie, choć nie muszą być związane z ruchem kaszubskim. I postaci lokalne, które nie wykluczają bycia działaczem kaszubskim, ale chodzi tutaj o takie postaci, które związane są z konkretnym miastem i w zasadzie występują jako patroni nazw ulic pojedynczo. Tak? Nie są znane najczęściej w ramach całych Kaszub, tylko konkretnie danym miejscu. Można się więc zastanowić, któż taki, jakie osoby, jakie wydarzenia, jakie organizacje zasłużyły sobie w opinii radnych miejskich przyznających nazwy ulic, w opinii tych wspólnot miejskich na to, aby zostać uhonorowanymi w ramach nazwy ulic. Zanim poznamy te osoby i te wydarzenia, zwróćmy uwagę na statystykę. Wiktoria Milek wyróżniła w swojej pracy licencjackiej, przede wszystkim zdecydowała się na analizę badań w 3 miastach kaszubskich. Wybrała do swoich badań Puck, Wejherowo i Kościerzynę. I analizując wszystkie nazwy ulic, skwerów, rond,
wyróżniła 190 nazw związanych z kaszubskością, właśnie w tych 3 aspektach, które wymieniłam, czyli postaci, wydarzeń i elementów przyrodniczych i kulturowych. Wśród tych 190 nazw najwięcej nazw znajduje się w Wejherowie, aż 89, co stanowi 34% wszystkich nazw ulic w mieście Wejherowo. W Kościerzynie znaleziono 55 takich nazw ulic, czyli 19% wszystkich nazw w Kościerzynie. W Pucku 46 nazw, czyli mniej niż w Kościerzynie i w Wejherowie, ale paradoksalnie, ponieważ w ogóle nazw ulic w mniejszym Pucku jest mniej niż w tych 2 pozostałych miastach, to w Pucku te nazwy ulic związane z kaszubskością stanowią największy procent z tych 3 wyróżnionych miast, bo prawie 40%, 38% całości. Więc to jest bardzo ciekawe, że tutaj najwięcej tych nazw znajdujemy w Wejherowie, ale taka największa intensyfikacja nazw występuje w Pucku. Widzimy tutaj na grafice relacje też nazw kaszubskich związanych właśnie z kaszubskością do innych nazw ulic. Widzimy właśnie te słupki szare, które oznaczają nazwy ulicy w ogóle, ogółem oraz granatowe słupki oznaczające nazwy ulic związane z kaszubskością. Popatrzmy teraz na tę pierwszą kategorię wyróżnioną w pracy licencjackiej mojej wspaniałej studentki. Otóż skonstatowała ona z zaciekawieniem, że wyróżnić można było 5 takich badaczy, takich nazwisk, które pojawiają się w każdym mieście. W każdym z tych 3 wyróżnionych miast pojawiły się takie postaci jako patroni jak Antoni Abraham, Florian Sejnowa, Hieronim Dertowski, Aleksander Majkowski i Franciszek Sędzicki. Także zwróćmy uwagę na to, że to są osoby związane z aktywnością na rzecz Kaszub, z budzeniem ruchu kaszubskiego, też z aktywnością na rzecz przyłączenia Kaszub do Polski, ale też bardzo ważną cechą wszystkich tych postaci jest ich działalność literacka i publicystyczna. 4 osoby to świetni literaci, a Abraham, mimo że był działaczem kaszubskim, on udzielał się publicystycznie. Z postaci związanych Pomorzem, czyli w tej szerszej kategorii, już poza takim ścisłym ruchem kaszubskim, w każdym badanym mieście pojawiają się takie postaci historyczne jak Mestwin czy też Mściwój II, książę kaszubski, jak Jakub Wejher, szlachcic, założyciel Wejherowa, Jan III Sobieski, który był starostą puckim, czy związany też z Wejherowem Ignacy Przebędowski, twórca hymnu narodowego, Józef Wybicki, pochodzący z Będomina, i Józef Haller, który co prawda pochodził z tak zwanej kongresówki, ale jest istotny w kontekście przyłączenia Pomorza do Polski w 1920 roku. My dzisiaj też znajdujemy się przy ulicy Hallera, właśnie czyniąc to nagranie. Bardzo ciekawym aspektem jest kwestia patronek. Otóż na tych 190 nazw związanych z kaszubskością znaleziono tylko 8 nazw ulic, którym patronują patronki. Dlaczego to jest 10 kobiet? Dlatego, że w 2 przypadkach występują one łącznie. Jakie to są przypadki, za chwilę powiem, ale zwróćmy uwagę na to, że w Pucku znaleziono jedną kobietę, która jest patronką akurat skweru, jest to Kamila Skolimowska. W Kościerzynie 3 osoby patronują ulicą, jest to księżniczka Gentruda, są to siostry Maria Bolewska i Katarzyna Żynda. Najwięcej nazw związanych z kobietami posiada Wejherowo. Są to takie postaci jak błogosławiona Alicja Kotowska, Regina Osowicka, Stanisława i Kazimiera Panek, które mają właśnie ulice razem, a także Otylia Szczukowska, Teodora Kropidłowska i Teodora Gulgowska wspólnie z mężem
Izydorem Gulkowskim. Także można by się zastanowić nad tą dysproporcją, chociaż oczywiście wiemy, że wynika to też z aktywności danych osób. Ciekawym aspektem jest to, gdzie znajdują się ulice związane z kaszubskością. Czy są one położone w centrach miast, czyli w takich prestiżowych lokalizacjach, czy też na obrzeżach miast. I tutaj trzeba przyznać ze smutkiem, czy też nie, że ulice związane z kaszubskością raczej lokowane są w dzielnicach położonych na obrzeżach miast, na przykład w dzielnicach związanych w dzielnicach domków jednorodzinnych, na nowych osiedlach. Być może tam jest łatwiej radom miast nadać takie nowe nazwy ulic. Natomiast smutkiem przejmuje fakt, kiedy okazuje się, że dana ulica istnieje już to prawda w zasobie terytorialnym, czy może w planowaniu miasta, natomiast w ogóle nie istnieje w przestrzeni realnej. Tutaj popatrzmy chociażby na zdjęcie z Kościerzyny. Tak rzekomo wygląda ulica Katarzyny Żyndy w Kościerzynie. Tak naprawdę widzimy pole, ulica jest wytyczona wirtualnie, ale realnie nie istnieje. Przejdźmy do wydarzeń i organizacji historycznych. Możemy tutaj powiedzieć o nadreprezentacji pewnych wydarzeń, nadreprezentacji w stosunku do całej historii Kaszub. I tutaj warto uwagę zwrócić na to, że w Pucku najwięcej nazw ulic związanych jest z wydarzeniami 10 lutego 1920 roku, czyli uroczystości zaślubin Polski z morzem. To są też ulice na przykład właśnie generała Hallera związane z tą postacią. Natomiast w Wejherowie najwięcej nazw ulic związanych z wydarzeniami odnoszą się do zbrodni piaśnickiej, która miała miejsce w Lasach Piaśnickich 10 km od Wejherowa. Także to są ulice upamiętniające zarówno same wydarzenie, jak i męczenników Piaśnicy, czy też poszczególne osoby, które zginęły w Lasach Piaśnickich. Z organizacji historycznych najczęściej upamiętnianą organizacją jest organizacja związana z II wojną światową, czyli właśnie ta II wojna światowa wydaje się najczęściej upamiętnianym wydarzeniem, czyli tajna organizacja wojskowa Gryf Pomorski, a także postaci właśnie związane z tą organizacją. Drugą organizacją, można to tak ogólnie powiedzieć, jest Ruch Młodokaszubski i postaci związane z ruchem młodokaszubskim. Można mówić właśnie o pewnej nadreprezentacji tematyki martyrologicznej i tematyki militarnej, szczególnie w Wejherowie, gdzie właśnie nazwy ulic związane z jednostkami wojskowymi zajmują poczesne miejsce. Trzecia kategoria, elementy kulturowe i przyrodnicze, to taka kategoria dość ogólna, nie zawsze wiemy, jak to przyporządkować. To jest kategoria, w której znajdą się zarówno ulice, które nazywają się na przykład ulicą Kaszubską po prostu, czy Pomorską, czy Pradoliny Redy, czy ulice związane z nazwami zawodów, ale takich zawodów, które występują szczególnie często na Kaszubach, nie wiem, rybaków, żeglarzy, marynarska, czy elementy nadmorskiej przyrody. Tu trzeba powiedzieć, że to są nazwy absolutnie neutralne znaczeniowo, tak, one nie niosą w sobie żadnych kontrowersji, żadnych nadreprezentacji, one też są najrzadziej występującymi nazwami wśród tych kilku kategorii. Mówiliśmy o kontrowersjach wokół zmian nazw ulic. Wiemy, że w Polsce takie kontrowersje zachodziły przede wszystkim na skutek transformacji politycznej, a także na skutek ustawy dekomunizacyjnej, kiedy starano się pozbyć z przestrzeni miast nazw ulic zbytnio związanych przede wszystkim z systemem komunistycznym. I tutaj ciekawa sytuacja wydarzyła się w Wejherowie, kiedy to nazwę o znaczeniu lokalnym, czyli 12 marca, która to nazwa upamiętniała wkroczenie Armii Czerwonej do Wejherowa w 1945 roku. Decyzją radnych postanowiono nie zmieniać tej nazwy ulicy, prawdopodobnie
Z przyczyn takich pragmatycznych, tak, jest to jedna z najdłuższych ulic w Wejherowie, znajduje się tutaj wiele instytucji, wiele mieszkań, domów, kamienic i decyzją Rady Miasta zmieniono uzasadnienie tej nazwy, czyli zmieniono z wyzwolenia, tak zwanego wyzwolenia, bądźmy szczerzy, miasta Wejherowa przez Armię Czerwoną na 12 marca 1999 roku, dzień wstąpienia Polski do NATO. Także takie zmiany też zachodzą, tyle że ciekawa sprawa jest taka, że nazwa lokalna, właśnie odnosząca się tylko i wyłącznie do Wejherowa, stała się w ten sposób nazwą ogólnokrajową, odnoszącą się do wydarzenia związanego z historią ogólnopolską. Proszę Państwa, tyle z mojego wykładu. To jest wykład, który zaczyna całą serię wykładów kaszybiologicznych w roku akademickim 2025-26. Mam nadzieję, że zachęci Państwa ten wykład do dalszego uczestnictwa, a ja osobiście zachęcam Państwa bardzo serdecznie do takiej zwiększonej uważności na ulicę, do tego, żeby te znaki, które kreuje nasze otoczenie, żeby coś do nas mówiły, a może żebyśmy też czasem wpływali na to, jakie nazwy ulic chcemy mieć wokół siebie. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję i czekam na pytania w dyskusji po wykładzie.